Bonjour, mes chers jardiniers, rêveurs, vous qui aimez quand le vent berce les fleurs et que le soleil joue dans les feuilles, vous qui appréciez la beauté sans trop de tracas, sans plates-bandes interminables ni mains fatiguées. Aujourd'hui, je vais vous raconter quelque chose de spécial, 10 plantes suspendues légendaires qui transformeront votre datcha en un véritable coin enchanté. Et le meilleur, c'est que cela se fait sans souci. Imaginez, vous êtes assis sur la véranda, vous buvez un thé à la menthe, peut-être, avec une cuillerée de confiture maison de cassis, et tout autour de vous pendent des paniers fleuris éclatants, légers, comme des lanternes de conte qui se balancent dans la brise, murmurent leurs histoires et captent les derniers rayons du coucher de soleil. Ces plantes ne vous demandent ni pelle, ni des heures de labeur dans la terre, ni un dos qui gémit après chaque désherbage. Elles poussent vers le haut, pas vers le bas, elles décorent sans complication, elles offrent une beauté telle que vos voisins jetteront un œil par-dessus la clôture, s'émerveilleront et demanderont « Comment fais-tu ? D'où vient ce miracle ?» Mais ce ne sont pas de simples fleurs, chacune a son secret, sa légende, enracinée dans des temps anciens où l'on croyait aux merveilles et où les plantes étaient des âmes vivantes. Je vais vous guider sur ce chemin pas à pas, vous parler de chacune d'elles, partager des astuces glanées au fil des ans et tisser des souvenirs qui me réchauffent le cœur. Il y aura un peu de mystère, une touche de magie, et un grand secret le plus précieux que je ne dévoilerai qu'à la toute fin. Alors, prenez une tasse, installez-vous confortablement, couvrez-vous d'une couverture si la soirée est fraîche, et écoutez attentivement, on n'entend pas cela tous les jours, et qui sait, peut-être aurez-vous envie d'essayer vous-même en suspendant 1 ou 2 paniers chez vous. Quand j'étais plus jeune, c'était il y a longtemps, quand les étoiles semblaient plus proches qu'aujourd'hui et que les soirées d'été s'étiraient à l'infini, emplies du parfum de l'herbe fraîchement coupée, du chant des grillons et des aboiements lointains des chiens, je pensais qu'un jardin, c'était juste des plates-bandes et des parterres. Du travail pénible, de la sueur au front, des callosités aux mains, des genoux dans la terre et un dos qui se plaignait après chaque jour passé avec la bêche ou la binette. C'est ainsi que je vivais, je plantais des pommes de terre, des carottes, des concombres, des fleurs le long des allées tout à l'ancienne, comme ma mère et ma grand-mère me l'avaient appris. Et tout cela me semblait juste, le seul moyen possible, jusqu'à ce que je voie autre chose. Un jour, le destin m'a menée chez une vieille femme, petite, frêle, avec des mains comme des brindilles sèches qui craquent sous les pieds en automne et un regard qui semblait tout savoir, et un peu plus encore. Sa maison était ancienne, le toit couvert de mousse, mais la véranda. Oh, c'était un miracle! Elle était ornée de paniers suspendus, légers, comme tissés d'air, et dedans, des fleurs que je n'avais jamais vues ainsi, elles cascadaient comme des chutes d'eau, se balançaient avec le vent, dégageaient un parfum si doux et subtil que j'en avais le vertige et que mon cœur s'arrêtait d'émotion. Roses, pourpres, blanches comme des nuages tombés du ciel et décidées à rester sur terre. Je suis restée là, à regarder, à respirer ce parfum, puis je n'ai plus tenu, je me suis approchée et j'ai demandé « Comment fais-tu » Mon dos souffre des plates-bandes, mes genoux sont pleins de terre, mes mains tremblent de fatigue, et toi, tu as un paradis. D'où vient ça ? Comment fais-tu ? Elle a juste grogné, m'a fait un clin d'œil, l'autre œil voyait à peine, voilé par une paupière ridée et a dit « Suce pas la beauté, petite, et la terre te remerciera. » Tout ne doit pas pousser en bas, lève les yeux, il y a de la vie là-haut aussi. Puis elle est rentrée, traînant ses vieilles pantoufles sur le plancher de bois, me laissant bouche bée, avec un tourbillon de pensées et une étrange impression d'avoir entendu quelque chose d'important, sans encore comprendre quoi. Depuis ce jour, j'ai commencé à chercher ces plantes, celles qui ne poussent pas dans les profondeurs de la terre humide et lourde, mais vers le haut, vers le soleil et le vent, celles qui décorent sans effort, qui semblent savoir d'elles-mêmes comment vivre et réjouir les yeux. Ce fut comme découvrir un nouveau monde. Je parcourais les marchés, espionnais les jardins des autres, posais des questions aux connaissances, feuilletais de vieux magazines qui prenaient la poussière au grenier, et même me remémorais les récits de ma grand-mère, me demandant si elle avait mentionné des fleurs qui pendaient comme des lanternes. Et je les ai trouvées, 10 légendes, 10 plantes extraordinaires qui sont devenues mes compagnes à la datcha. Chacune avec son histoire, chacune avec un entretien simple, chacune comme un petit miracle qui ne demande pas grand-chose mais donne tout, beauté, paix et le sentiment de toucher quelque chose d'ancien et de magique. Aujourd'hui, je vais vous parler de toutes, comment elles sont arrivées à moi, comment elles poussent, comment elles transforment la datcha en conte de fées. Écoutez, et votre datcha brillera, et votre âme se reposera de l'agitation. La première plante légende est la pétunia.
Reine des paniers suspendus, éclatante comme un ciel au crépuscule après une journée chaude, avec des fleurs qui flambent dans toutes les nuances du rouge écarlate au rose pâle, du pourpre au blanc comme la première neige. On dit qu'autrefois, on la considérait comme la fleur des voyageurs, elle indiquait le chemin du retour si on la suspendait au seuil ou près de la fenêtre où tombait le premier rayon du matin, promettant que tous ceux qui partaient reviendraient. Je me souviens d'un printemps, la pluie tombait à seaux, le ciel était gris comme un vieux foulard, et mon humeur tout aussi morose où j'ai décidé d'essayer quelque chose de nouveau. Assez des plates-bandes, ai-je pensé, il est temps d'élever la beauté, comme cette vieille femme me l'avait conseillé. J'ai acheté une pétunia en petits pots au marché, j'ai choisi une avec des fleurs pourpres, comme des clochettes minuscules, aux pétales veloutés qui appelaient au toucher. Je l'ai plantée dans un panier avec de la fibre de coco qui retient l'humidité comme une éponge et laisse les racines respirer, et je l'ai suspendue à un crochet sous l'auvent de la véranda, pour que la pluie ne la frappe pas mais que la lumière l'atteigne. Je l'ai arrosée avec de l'eau tiède d'un arrosoir, je l'ai nourrie une fois avec une infusion d'herbe, je vous en dirai plus sur ces infusions, patience, et je l'ai oubliée pendant 2 semaines, occupée par les tâches de la maison. Je suis revenue à la datcha, et elle avait tellement poussé qu'elle pendait comme un châle de soie, longue, luxuriante, comme une peinture vivante. Les fleurs se balançaient avec le vent, sentaient doux, comme du miel des prairies mêlé de rosée matinale, et j'ai compris, voilà la magie dont on m'avait parlé. Son entretien est d'une simplicité enfantine, l'arroser tous les 2 jours un peu plus s'il fait chaud, pour que la terre ne sèche pas, un peu de soleil ou d'ombre légère, une protection contre les vents forts pour que ces tiges délicates ne se brisent pas. Et si vous voulez un secret, ajoutez une pincée de sucre dans l'eau, pas plus d'une cuillère à café par litre, et elle fleurira encore plus abondamment, comme si elle voulait vous surprendre, vous montrer de quoi elle est capable. Je l'ai fait ainsi cette première année. Chaque semaine, je l'arrosais avec de l'eau sucrée, et en juillet, le panier ressemblait à une cascade florale pourpre, vivante, ruisselante. Les voisins passaient près de la clôture, regardaient à travers les fentes, demandaient « Comment fais-tu ? C'est une variété magique ? Ou tu l'as ensorcelée ?» Et moi, je souriais, me frottais les mains et répondais « La légende, c'est ce qu'elle fait. » Ils secouaient la tête, repartaient, et je m'asseyais sur la véranda, regardais la pétunia et pensais « Eh bien, le début est fait. » Et depuis, je la suspends chaque année comme un salut au printemps, comme une promesse à moi-même que la beauté peut être légère. Essayez vous-même, choisissez une couleur rouge, blanc, pourpre, suspendez-la près du porche, et vous verrez comment la datcha prend vie. La deuxième plante légende est la bégonia retombant. Ses fleurs sont comme des gouttes de rosée, mais éclatantes, rouges, roses ou orangées, comme des joyaux qui scintillent à la lumière et captent chaque rayon. Au village où j'ai grandi, on chuchotait que le bégonia attirait la chance si on le suspendait à l'entrée de la maison comme un aimant pour les bons jours, pour les nouvelles joyeuses qui frappent à la porte. Il y a une 10aine d'années, j'ai décidé de vérifier si c'était vrai. C'était le début de l'été, je suis allée au marché chercher des plants, je voulais quelque chose de nouveau, quelque chose qui ne m'obligerait pas à passer des heures avec une binette à la main. J'ai vu un petit buisson de bégonia, le vendeur le vantait, disait « Prends-le, il est robuste, il pousse tout seul, suspends-le et admire. » Je l'ai acheté, ramené à la maison, planté dans un panier tapissé de mousse douce, humide, confortable pour les racines, et je l'ai suspendu sur la véranda, là où l'ombre du toit tombait doucement et où le soleil ne brûlait pas. Il n'aime pas la lumière ardente, mais dans la fraîcheur, il fleurit de juin à l'automne, sans demander trop. Je l'arrosais tous les 2 ou 3 jours, quand la terre séchait un peu, et parfois j'oubliais la vie, vous savez, vous entraîne, le potager appelle, les petits-enfants arrivent en visite. Une fois, je suis partie chez ma sœur pour toute une semaine, des affaires familiales, pas le temps pour la datcha. Je suis revenue, et le bégonia fleurissait encore, juste un peu penché, comme s'il m'attendait avec un léger reproche. « Où étais-tu ? » Je l'ai nourri avec une infusion de pelure de banane, j'ai trempé les pelures de 2 bananes dans de l'eau tiède pendant 1 jour, filtré avec une gaze et arrosé la racine, et il a repris vie en 2 jours, déployant ses joyaux, brillants comme neufs. Les fleurs pendaient comme de petites lanternes, rouges, vibrantes, et je sortais tous les soirs les admirer, assise avec une tasse de thé. Les voisins regardaient par-dessus la clôture, s'approchaient. « Qu'est-ce que c'est, ça fleurit sans main ? Comment le maintiens-tu ? Il semble vivant. » Et moi, je hochais la tête, tapotais le panier, légende de la chance, il se débrouille seul. Depuis, je le suspends chaque saison rouge, rose, orange,
et bien que la chance ne soit pas dans les fleurs, la joie, elle, est bien attirée. L'autre tien ? Plus simple, impossible, ombre, arrosage, un peu d'amour, et il sera avec vous jusqu'au froid. La troisième plante légende est la lobélie. Petite mais courageuse, avec des fleurs comme des morceaux de ciel bleu, blanches, violettes, si éclatantes qu'on ne peut détourner le regard, comme si des étoiles s'allumaient en plein jour. Autrefois, dit-on, on la plantait près des fenêtres et des portes pour éloigner les esprits malins. Sa couleur céleste effrayait les ténèbres et protégeait l'âme lumineuse de la maison des malheurs. Je l'ai suspendue une fois près de la fenêtre de la cuisine, c'était le début de l'été, je suis allée au marché chercher des plants, je voulais quelque chose de léger qui ne prenne pas trop de place. J'ai vu la lobélie de minuscules fleurs, bleues comme la rivière par un jour clair, et tout de suite, j'ai repensé à mon enfance, quand ma sœur et moi nous baignions dans cette rivière, riant, nous éclaboussant jusqu'au crépuscule. Je l'ai achetée, ramenée à la maison, plantée dans un pot léger avec de la terre et de la mousse, et je l'ai suspendue avec une chaînette sous la fenêtre, là où l'ombre de l'arbre tombait doucement. Ses tiges fines cascadaient comme une chute d'eau, et les fleurs brillaient comme des étoiles en plein jour. Elle aime l'humidité et une ombre légère. Je l'arrosais une fois par jour, le matin, tant que la rosée n'avait pas séché sur l'herbe, et je la taillais si elle s'étirait trop, pour que le buisson soit plus dense. L'entretien est simple, et la joie immense. Vous vous asseyez à la table, prenez un thé, et dehors, il y a un bout de ciel qui se balance avec la brise. Une fois, une voisine est venue demander du sel, s'est arrêtée près de la fenêtre, a regardé et a dit « Que as-tu là, des étoiles tombées du ciel ?» Ce ne sont pas des fleurs, c'est un miracle. J'ai ri, ajusté le panier, non, c'est la lobélie qui tisse ces légendes. Et elle est toujours la bleue le plus souvent, mais parfois blanche, comme des nuages, et chaque fois que je la regarde, je revis ces jours d'enfance au bord de la rivière. Si vous voulez qu'elle fleurisse plus longtemps et soit plus touffue, pincez les extrémités des tiges, elle s'étoffera comme un ciel étoilé en août, quand tombent les météores. Les voisins demandent encore, comment la cultives-tu ? Et moi, je souris, légende céleste, elle sait. La quatrième plante légende est la fuchsia. Ses fleurs sont comme des ballerines en jupette, roses, pourpres, blanches, qui pendent vers le bas comme si elles dansaient avec le vent, gracieuses et légères. Dans les vieux contes, on l'appelait « larme de fée », on disait que les fées pleuraient de joie en voyant la beauté du monde, et leurs larmes tombaient sur la terre, devenant ces fleurs qui se balancent comme des souvenirs de quelque chose de bon. Je l'ai suspendue sous le toit de la remise il y a 5 ans environ, là, il y a de l'ombre et de la fraîcheur, comme elle aime, et le soleil ne vient que le matin, doux, sans brûler. Je l'ai achetée au marché, le vendeur a dit « Prends-la, elle est délicate mais résistante », je l'ai plantée dans un panier avec de la tourbe mélangée à du sable pour que l'eau ne stagne pas, et je l'arrosais avec de l'eau douce, de pluie, provenant d'un tonneau qu'on a dans la cour depuis le printemps. Une fois par semaine, je lui ajoutais une infusion de coquilles d'œufs, je broyais les coquilles de 3 ou 4 œufs dans un mortier, les faisais tremper dans de l'eau avec une goutte de vinaigre pendant un jour, les filtrais et arrosais la racine. Et elle fleurissait jusqu'en octobre, jusqu'à l'arrivée du gel, comme une amie fidèle qui ne vous laisse pas tomber. L'entretien est léger, ombre, humidité, protection contre la chaleur. Elle n'aime pas quand le soleil tape fort, elle s'affaisse tout de suite. Une fois, j'ai oublié de l'arroser pendant 3 jours. La chaleur était comme un four, l'air tremblait, je suis revenue, et elle était un peu penchée, les pétales baissés, mais elle a survécu. Je l'ai arrosée avec de l'eau tiède, nourrie avec mon infusion, et en 1 semaine, les ballerines dansaient à nouveau, se balançant avec la brise. Les voisins s'émerveillaient, regardaient sous la remise. Qu'est-ce que c'est, des fées qui vivent chez toi ? D'où tires-tu tant de beauté sans effort ? Et moi, je clignais de l'œil, caressais les feuilles, peut-être bien. C'est la légende des larmes. Et maintenant, je la suce pas chaque année rose le plus souvent, mais aussi blanche ou pourpre, comme un salut aux fées qui, peut-être, sont vraiment là, nous observant depuis l'ombre. La 5e plante légende est la verveine retombante. Ces grappes de fleurs sont comme de petits bouquets, rouges, blanches, lilas, réunis en boules qui se balancent avec le vent, comme si quelqu'un les avait accrochées exprès pour embellir. Au village où j'ai grandi, on croyait qu'elle apportait la paix à la maison si on la suspendait à la porte. Ces fleurs calmaient l'âme, chassaient les querelles et les soucis, ne laissant que silence et bonté. J'ai décidé de tester cette légende il y a 7 ans environ, c'était début juin, j'étais épuisée par les travaux du potager,
par le labeur incessant dans la terre, et je voulais quelque chose de simple qui pousserait et réjouirait sans effort. J'ai acheté une verveine au marché, j'ai choisi une aux fleurs rouges, éclatantes comme des bailles, je l'ai plantée dans un panier avec de la fibre de coco, qui retient l'humidité comme une éponge et laisse les racines respirer, et je l'ai suspendue au-dessus du porche, là où le soleil chauffe du matin au soir. Elle aime la chaleur, je l'arrosais tous les 2 jours, et si je la nourrissais avec une infusion d'ortie je vous en dirai plus là-dessus, ne vous pressez pas, elle fleurissait jusqu'aux premières gelées, comme un soldat obstiné qui ne se rend pas. Je préparais cette infusion ainsi, je prenais une poignée d'orties jeunes, je les mettais dans un seau d'eau, je les laissais une semaine au soleil jusqu'à ce qu'elles fermentent, je les filtrais et diluais une partie pour 10 d'eau, et j'arrosais toutes les 2 semaines. Et la verveine fleurissait sans s'arrêter. Une nuit, une tempête a soufflé, le vent hurlait comme une bête, pliait les arbres et a arraché le panier de son crochet. Le matin, je l'ai retrouvée dans un coin de la cour, sous le pommier, je l'ai ramassée, et elle fleurissait encore, juste un peu froissée, comme si la tempête ne l'avait pas affectée. Je l'ai remis en place, arrosée, nourrie, et elle a brillé à nouveau comme si de rien n'était. Les voisins secouaient la tête, stupéfaits. Qu'est-ce que c'est, indestructible? Comment a-t-elle survécu à ça? Et moi, je riais, caressais les tiges, légende de la paix, rien ne l'atteint. Depuis, elle est au-dessus de mon porche rouge, blanche, lilas, et, savez-vous, les disputes à la maison sont vraiment devenues plus rares, même si je ne suis pas superstitieuse. Peut-être une coïncidence, ou peut-être la verveine murmure quelque chose de bon au vent, qui nous porte ses paroles. La 6e plante légende est le lierre. Il ne fleurit pas avec des couleurs vives comme les autres, mais ses vagues vertes sont comme un rideau de conte, qui se balance avec la brise et murmure sur le passé, sur les vieilles maisons et châteaux qui ont résisté au siècle. On dit qu'autrefois, le lierre était considéré comme le gardien de la maison, s'il poussait près, les malheurs passaient leur chemin, et les murs restaient plus solides, protégés par sa force verte. Je l'ai suspendu dans un pot à un vieux crochet près de la clôture il y a environ 15 ans. La clôture était grise, ennuyeuse, noircie par le temps, et j'ai décidé de lui donner vie. J'ai acheté un petit plant au marché, le vendeur a dit « Prends-le, il pousse tout seul, juste ne le noie pas », je l'ai planté dans une terre légère avec du sable pour que les racines ne pourrissent pas avec l'humidité, et je l'ai suspendu avec une chaînette. Il aime l'ombre, je l'arrosais une fois par semaine quand j'y pensais, et il poussait tout seul, comme un ami fidèle qui ne demande pas de soins mais est toujours là. Je le taillais s'il s'étendait trop, s'enroulant autour de la clôture comme dans les livres anciens sur les chevaliers. Une fois, je suis parti un mois, les affaires m'ont entraîné, une chose après l'autre, je suis revenu, et le lierre était toujours vert, juste plus long, les tiges descendant jusqu'au sol, comme s'il enlaçait la clôture, la protégeant du temps. J'ai coupé les extrémités, l'ai arrosé, et il a brillé à nouveau de son calme vert. Les voisins demandaient, en pointant du doigt, « Qu'est-ce que c'est, un mur vivant? Comment le cultives-tu sans effort ?» Et moi, je hochais la tête, ajustais les feuilles. Légende gardienne, elle sait comment vivre. Et il est encore là vert, tranquille, comme un souvenir des jours bons et anciens, quand les maisons étaient bâties pour durer et que le lierre les veillait. Si vous voulez qu'il soit plus touffu, arrosez-le une fois avec une infusion d'herbe, il ne dira pas non, bien qu'il soit modeste. La 7e plante légende est la calibrachoa. Elle ressemble à une pétunia, mais ses fleurs sont plus petites, comme des clochettes, et elle fleurit si densément que le pot disparaît sous une sphère de taches éclatantes, comme si quelqu'un avait renversé de la peinture. Dans les anciennes légendes, on l'appelait « voix du vent », on disait qu'elle tintait quand il soufflait, murmurant sur des terres lointaines où les vents chantent leur mélodie. Je l'ai suspendue sur la véranda il y a 8 ans environ, c'était l'été, je cherchais quelque chose de lumineux pour remonter le moral après un printemps pluvieux et long. J'ai choisi une calibrachoa aux fleurs jaunes éclatantes comme le soleil à midi, je l'ai plantée dans un panier avec de la terre et de la mousse, et je l'ai suspendue sous le toit de la véranda, là où le soleil chauffe mais où le vent ne l'arrache pas. Je l'arrosais tous les 2 jours, je l'ai nourrie avec une infusion d'herbe et de miel, juste une cuillère à café par litre d'eau, pour un peu de douceur, et elle a fleuri si fort qu'elle aveuglait les yeux. Les fleurs tombaient comme des étoiles, recouvrant le panier d'un tapis jaune jusqu'à l'automne. L'entretien est simple, soleil, humidité, sans complication, elle n'est pas capricieuse, elle n'aime juste pas se dessécher trop. Une fois, j'ai oublié de l'arroser pendant 4 jours, la chaleur était comme un désert, l'air vibrait de chaleur, je suis revenu,
et elle était un peu penchée, mais elle a survécu, les fleurs baissées mais pas tombées. Je l'ai arrosée avec de l'eau tiède, nourrie avec mon infusion, et en une semaine, les clochettes tintaient à nouveau, se balançant avec la brise. Les voisins s'émerveillaient, s'approchaient, touchaient les tiges. Qu'est-ce que c'est, des cloches qui fleurissent? D'où tires-tu tant de fleurs sans effort? Et moi, je répondais, en la regardant, légende du vent, elle chante toute seule. Et maintenant, je la suce pas chaque année jaune le plus souvent, mais aussi rouge ou pourpre, comme un salut au vent qui apporte des nouvelles de loin. Si vous voulez qu'elle fleurisse plus dense, pincez les extrémités, elle s'étoffera comme un nuage plein de clochettes. La 8e plante légende est la bacopa. Ses fleurs blanches ou roses sont comme des petites étoiles tombées du ciel, et ses tiges coulent comme un ruisseau, douces et fluides, comme si elles glissaient dans l'air. On dit qu'elle apporte la paix à l'âme si vous la regardez au crépuscule, quand le soleil se couche et que tout se calme, ne laissant que le bruissement des feuilles et l'aboiement lointain des chiens. Je l'ai suspendue près du kiosque il y a 6 ans environ, c'était le début de l'été, j'étais fatiguée des tâches du potager, de la chaleur et de l'agitation, et je voulais quelque chose qui pousse et apaise sans effort. J'ai acheté un plant au marché, j'ai choisi un avec des fleurs blanches, délicates comme la première neige, je l'ai planté dans un panier avec de la tourbe, et je l'ai suspendu avec une chaînette sous le toit du kiosque, là où le soleil brille mais où le vent ne l'arrache pas. Elle aime le soleil et l'humidité, je l'arrosais tous les jours le matin, quand l'air était frais et que la rosée brillait sur l'herbe, mais sans exagérer, si la terre est un peu humide, elle se débrouille. Une fois, j'ai oublié de la nourrir pendant un mois, les affaires m'ont entraîné, les petits-enfants sont venus, la clôture devait être réparée, et elle fleurissait quand même, résistante comme un soldat, juste un peu plus rare, comme attendant mon soin. J'ai ajouté une infusion de pissenlit, une poignée de fleurs séchées trempées dans l'eau pendant un jour, filtrée avec une gaze, et elle est devenue plus touffue, comme un ciel étoilé par une nuit claire. Un soir, des voisins sont venus prendre le thé au kiosque, ont regardé la bacopa et ont dit « Qu'est-ce que c'est, des étoiles tombées? Comme c'est beau, comme c'est paisible. » Et moi, je souriais, en la regardant, légende de la paix, elle s'est calmée les tourments. Et maintenant, elle est dans mon kiosque, elle pend, murmure, apaise après une longue journée, surtout quand vous vous asseyez avec une tasse de thé et regardez le soleil se noyer derrière l'horizon. Si vous voulez qu'elle fleurisse plus longtemps, arrosez-la une fois avec une infusion d'herbe, elle répondra comme une amie reconnaissante. La 9e plante légende est la campanule. On l'appelle clochette de mariée, ses fleurs bleues ou blanches, délicates comme le carillon d'un mariage qui résonne au-dessus du village par un tranquille jour d'été. Autrefois, on croyait qu'elle portait bonheur aux jeunes si elle poussait près de la maison, son tintement chassait les peines et appelait la joie, comme les cloches appellent les gens à une fête. Je l'ai plantée dans un panier il y a 5 ans environ, c'était le printemps, ma petite fille est venue à la datcha et a demandé « Où sont les clochettes ?» comme dans le conte de la mariée. Je veux celle-là. J'ai souri, suis allée au marché, et acheté un plant avec des fleurs bleues douces comme le ciel de mai, les planter dans une terre légère avec de la mousse, et les suspendus sous l'auvent du porche, là où l'ombre est douce et où le soleil ne brûle pas. Elle aime un arrosage modéré tous les 2 ou 3 jours, quand la terre sèche, et fleurit tout l'été, il suffit de la tailler si les tiges s'allongent trop, pour que le buisson reste soigné. Je l'arrosais avec un arrosoir, la nourrissais avec une infusion d'herbe une fois par mois, et elle tintait avec ses clochettes jusqu'en septembre. Une fois, une voisine est venue demander du sucre, s'est arrêtée sur le porche, a écouté et a dit « J'entends un carillon, ce sont tes fleurs qui chantent. Où y a-t-il une cloche près ?» J'ai ri, ajusté le panier, c'est la campanule qui murmure ses légendes. Et elle est toujours la bleue le plus souvent, mais parfois blanche, comme un souvenir des mariages qui résonnaient au village dans mes jeunes années, quand les cloches se faisaient entendre au-dessus des champs. Ma petite fille l'appelle encore, la sienne, elle vient, la regarde et dit « Ce sont mes clochettes. » Si vous voulez qu'elle fleurisse plus dense, pincez les extrémités, elle s'étoffera comme un bouquet de mariée. Et la 10e plante légende est la scavola. Ses fleurs sont comme des éventails pourpres, inhabituelles, mystérieuses, comme venues d'un autre monde où tout est plus éclatant et étrange. On dit qu'elle attire la chance dans les contrées lointaines, là où elle a été découverte, dans des terres chaudes de l'autre côté de l'océan, on la considérait comme un cadeau pour les voyageurs qui rentraient chez eux avec de bonnes nouvelles. Je l'ai suspendue à un endroit ensoleillé il y a 4 ans environ, c'était le début de l'été, je suis allée au magasin chercher des graines, j'ai vu un plant avec ses fleurs étranges, pourpres,
captivante, et j'ai pensé, tu viens de loin, mais tu seras à moi. Je l'ai achetée, plantée dans un panier avec de la terre et du sable pour que l'eau ne stagne pas, et je l'ai suspendue près de la fenêtre de la cuisine, là où le soleil chauffe toute la journée. Elle aime la chaleur, je l'arrosais tous les 2 jours, et elle pousse sans complication, comme si elle savait quoi faire seule. Je l'ai nourrie avec une infusion de restes de poisson, une poignée d'arêtes de perche trempées dans l'eau pendant 3 jours, très diluée, une partie pour vin d'eau, et elle a fleuri jusqu'en novembre, jusqu'à l'arrivée du gel, comme un voyageur robuste qui ne craint pas le chemin. Ces fleurs sont comme des ailes de papillon, pourpres, énigmatiques, et chaque fois que je les regardais, je pensais à des terres lointaines que je ne verrai jamais mais que je peux ressentir à travers elles. Les voisins s'étonnaient, s'approchaient, touchaient les tiges. Qu'est-ce que c'est, une fleur de conte? D'où viens-tu chercher ce prodige? Et moi, je hochais la tête, en la regardant. Légende des terres lointaines, elle a apporté la chance avec elle. Et maintenant, je la suspends chaque année comme un salut à ces contrées au-delà de l'horizon, comme un rappel que la beauté peut venir de n'importe où. Et maintenant, allons un peu plus loin, je vous ai promis non seulement des fleurs, mais aussi des histoires qui réchauffent l'âme. Chacune de ces plantes est arrivée à moi pour une raison, chacune a laissé une trace dans ma vie. La pétunia est apparue après ce printemps maussade où j'en avais assez des plates-bandes, mon dos me faisait mal, mes mains tremblaient, et mon âme réclamait de la beauté sans travail. J'ai pensé alors, assez de creuser la terre, il est temps de regarder en haut. Et elle a été mon premier pas dans le monde des légendes suspendues, ma première leçon que la beauté peut être facile. Le bégonia est arrivé quand une voisine m'a offert un plant, nous prenions le thé sur la véranda, et elle a dit, suspends-le à l'entrée, la chance te trouvera. Je l'ai fait, et après cet été, les choses ont mieux tourné, peut-être une coïncidence, peut-être pas. La lobélie est arrivée par hasard, je l'ai achetée au marché parce que son bleu me rappelait la rivière où ma sœur et moi nous baignions enfants, riant jusqu'au crépuscule. Elle pendait près de la fenêtre, et chaque fois que je la regardais, je revivais ces jours. La fuchsia a été un cadeau d'une amie, nous ne nous étions pas vus depuis 10 ans, elle est venue de la ville, a apporté un plant et a dit, pour toi, pour que les fées ne t'oublient pas, je l'ai suspendue sous la remise, où l'ombre garde ses larmes, et chaque fois que je la voyais, je pensais à cette amitié qui a survécu au temps. La verveine est arrivée après cette tempête, je l'ai trouvée dans le panier que le vent avait emporté dans un coin de la cour, je l'ai ramassée et décidé, tu as survécu, tu restes avec moi. Et elle est restée, apportant la paix à la maison, comme on le disait au village. Le lierre est apparu quand j'ai voulu embellir la vieille clôture, elle était grise, ennuyeuse, noircie par la pluie, et le lierre l'a rendue vivante, verte, comme dans les contes anciens sur les châteaux qui durent des siècles. Je l'ai suspendu, et il est devenu mon gardien silencieux, poussant sans mots. La calibrachoa, je l'ai achetée quand une voisine a vanté ses clochettes, nous prenions le thé sur sa véranda, et elle a dit, suspends en une, et le vent chantera. Je l'ai suspendue, et vraiment, quand il souffle, on dirait qu'elle murmure une mélodie légère comme une soirée d'été. La bacopa est arrivée après une journée épuisante, j'étais fatiguée, assise au kiosque, regardant le coucher du soleil, et j'ai pensé, je veux de la paix. Je l'ai suspendue, et depuis, chaque soir, je regarde comment elle brille dans la lumière du crépuscule, apaisant mon cœur. La campanule est apparue quand ma petite fille a demandé, où sont les clochettes, comme dans le conte de la mariée. Je l'ai plantée pour elle, et maintenant, elle nous chante à toutes les deux, nous rappelant la joie. Et la scavola a été un caprice, je l'ai vue au magasin, ses fleurs étranges et captivantes, et j'ai pensé, tu viens de loin, mais tu seras à moi. Et elle s'est installée, comme un salut des contrées inconnues que je ne peux qu'imaginer. Mais ce n'est pas encore fini, mes chers. Ces plantes ne sont pas seulement des décorations, ce sont des aides, des amis qui pardonnent l'oubli. Vous oubliez de les arroser un jour ou deux, elles survivent, s'affaissent un peu mais ne capitulent pas. Elles aiment des nourritures simples, que j'ai rassemblées au fil des ans comme des recettes de plats anciens. Voici quelques astuces que j'utilise pour qu'elles fleurissent plus abondamment et plus longtemps. Je prends une poignée d'orties jeunes, encore peu piquantes ou de pissenlit, je les mets dans un seau d'eau, je les laisse une semaine au soleil jusqu'à ce qu'ils fermentent, je les filtre et dilue une partie pour 10 d'eau, et j'arrose toutes les 2 semaines, elles reprennent vie comme si elles me disaient merci. Ou des pelures de banane, 2 ou 3 pelures dans de l'eau tiède pendant un jour, filtrées, et sous la racine surtout bon pour le bégonia et la fuchsia, qui aiment le sucré.
Des coquilles d'œufs de 3 ou 4, je les broie dans un mortier, les trempe dans de l'eau avec une goutte de vinaigre, attends un jour, les filtre, parfait pour la pétunia, la verveine, la campanule, pour que les racines soient plus fortes. Et si vous ajoutez une cuillère de miel par litre d'eau, la calibrachoa et la bacopa fleuriront tant que vous ne verrez plus le pot. Je les plante dans des paniers avec de la mousse ou de la fibre de coco, ça retient l'humidité et laisse les racines respirer sans pourrir. Je les arrose le matin, quand l'air est frais, ou le soir, quand la chaleur s'en va. Elles n'aiment pas l'eau froide ni le soleil brûlant. Si les tiges s'allongent, je les taille, elles deviennent plus touffues, comme si elles voulaient montrer qu'elles peuvent davantage. Et, savez-vous, elles poussent presque seules, un peu de soleil, un peu d'ombre, un peu d'eau, et elles sont avec vous jusqu'à l'automne. Si vous les oubliez, elles ne se vexent pas, elles s'affaissent, mais attendent votre retour. Et maintenant, nous arrivons au grand secret, celui pour lequel vous m'avez écouté si longtemps. Ces plantes ne sont pas juste de la beauté. Elles sont vivantes, elles murmurent avec le vent, avec le soleil, avec vous, si vous êtes prêt à les entendre. Suspendez-les là où votre cœur se réjouit, au porche, près de la fenêtre, dans le kiosque, au-dessus de l'allée, près d'un vieil arbre, et la datcha deviendra magique, comme dans les vieux contes. Elles sont comme des amis qui ne demandent pas beaucoup mais donnent tout, paix, joie, merveille. L'autre tien ? Un arrosage tous les 2 jours, un peu de soleil ou d'ombre, une touche d'amour, et voilà. Et si vous voulez qu'elles fleurissent plus abondamment et plus longtemps, murmurez-leur un mot gentil. Les vieux contes ne mentent pas, les plantes écoutent. Moi, je le fais, le matin, je sors sur la véranda, je caresse les feuilles et dis, vous êtes mes bonnes, fleurissez longtemps, faites-moi plaisir. Et, savez-vous, elles fleurissent. Comme si elles entendaient, comme si elles comprenaient. Essayez vous-même, suspendez un panier de pétunia au porche, une fuchsia sous un auvent, une scavola près de la fenêtre, une calibrachoa au-dessus de la table où vous prenez le thé. Regardez comment elles se balancent avec le vent, comment elles captent la lumière, comment elles murmurent leurs légendes, et vous sentirez, la magie est là, tout près. Les voisins demanderont, comment fais-tu ? Comment tout fleurit sans effort ? Et vous, souriez, regardez vos paniers et dites, les légendes savent ce qu'elles font. Ils partiront, et vous resterez avec votre tasse de thé, avec le vent qui joue dans les feuilles, et avec le sentiment que la datcha n'est pas seulement du travail, mais un conte que vous avez créé vous-même. Moi, je vais vérifier mes paniers, la soirée est longue, et j'ai encore des légendes à raconter. Peut-être la prochaine fois, je vous parlerai de comment le lierre a sauvé ma clôture du vent, comment la campanule a apprivoisé les abeilles, ou comment la lobélie a prédit la pluie. Mais ce sont d'autres histoires, pour l'instant, allez, suspendez la beauté, et qu'elle fleurisse pour vous.